Iyaloo. Onde lineekela efiku le mu yambukile ovafimanekwa. Ou te mu popifa po Alex Jones. Nde mu etela ike okambo ketu, okanamambo ketu oko taka ti Shiningeni shaKambwali a lya omweenge wekaya. Hano oshitukulwa oshititatu. Oshikando sha dja ko nde mu pa moshitukulwa oshitivali. Yalo oshitukulwa oshititatu. Shiningeni nghene eenda tali onghaku nafiyo omeumbo laMumbwela weemadi. Konyala oye kwa li wotete okufika mo meumbo omo. Tapa piti ngaa okafimbo kanini, opo nee nawa vakwao ve uya. Mumbwela okwa li omunene nou e na oipuka yomondjato. Eembongo edi di li kombaanga odo nee tadi kumane omate, omata, hano tadi fulu keshe ovili novili, omunute nomunute osho yo osekonde nosekonde. Mumbwela oye auke e li pomukunda wavo e na po omamutukutuku tae linanene puane nopuatano woo okwa yooloka. Omunyeumbo e na epya ye oku na omaanda woovene. Ongudja ei otaku tiwa vati ofikola ka li i shi kutya pamwe omaliko okwa dilila nande omondjato yofikola, mondjapo yofikola. Shikwao, ka li naana e na apa ha longele kakele ngaho nee paife keengeshefa edi ena dafa oixuna doo oda kwata moiti. Kutya mbela omaliko okwa hangele lela peni aa efike pedu ovakulunhu tuu veshishi ndele noho oohandimwe. Omitutulombo dimwe otadi ti vati Mumbwela okwa konekiwa vati ngeenge nee ta shuna okuhapange vati oha shuna novamati ndele iha aluka navo. Kape na ou naana a dula oku mu pula lela shaashi pomukunda wavo ina dja po nale novanhu. Fiyo opapa ava a ile navo okwe va kufile ngaho pomikunda wopomushiinda ndele ashike kape na umwe a alukile ko kakele kwaau taku tiwa okwa aluka ko a ninga oshileele nokwa fikila ashike ta kandula ondjafa. Omulumenhu, ovalumenhu ova hovela nokuli okulonga manga Mumbwela te va shingile ehokololo. Manga ngaho oshiningeni navakwao tava longo oku kooMumbwela, ye Mukwaudimbe ina nee yaShiningeni naye ota lekele mumwaina hano ta ti, Nyela yameme, Ame inandi ye manga handi ningi ndi ka hange ovaenda vange va shuna nena, Mukwanambwa ta nyamukula ta ti. Heewa, oshi li nawa. Shitiwa omukengeli womikunda deni nima ou Mumbwela Ndauda a monika vati omafiku aa, mbela tuu eenda pounduda vopufye hamba opo e li? Mukwaudimbe ta nyamukula ta ti, Haaye, inandi shi uda nandenande. Omunhu oto mu mono peni ove iho di mo meumbo nongeenge wa di mo, ngee tuu wa ya kopendjela ile pamwe wa ka konga nee oikuni. Utya osho omona wange ta fukala nena shaashi iha udu Mumbwela e uya po a kale ina ya ko. Mukwanambwa ta nyamukula ta ti, Hum. Ndele oixwa otai ti tuu vati Mumbwela omulile, naave ondi shi kutya ou shi shi nande nee pamwe eshi otashi dulu okukala ngaho mututu, mutu omitutulombo, ashike momeva ihamu linyenge muye nokapuka. Mukwanambwa natango ta twikile ta popi a fa ta nongofola ta ti, Vati eshi a dja apa, oha i nounona voumati, he va pitula ngaho pomikunda odo dopomaushiinda opo, ndele ame ohandi ti tuu vati shaashi pomikunda detu enya ina kufa po ovanhu. Ndele omunhu ha tongwaatongwa nee ngaho ke fi ngaho omunhu muwa kukaliwa naye unene tuu kounona ovo vetu vopaife va hala omaliko ombaadilila. Ye omupopi umwe okwa tile tuu, Okadila ohaka ikwa naashi hako haka li. Hano kumaida ngaho okaana koye ko oke likaleke kokule nomunhu oo. Okukeelela okudule ngaho okupanga. Mukwaudimbe nande mumwaina a li ta popi ngaa, okwa li ashike ta itavele tuu ta ningile mo. Ta nyamukula ta ti, Ou li mondjila shili, omunhu ha tongwatongwa ke fi shili omunhu muwa kukalwa naye kounona. Shiningeni ondi na oku ka popya naye, ame yoo ndi handi mu lombwele kombinga yoilonga. Mukwaudimbe nande ta nyamukula ngaa a fa a hafa momwenyo okuudite nai. Hano okuudite kutya Mukwanambwa okwa twa ondubo hano ina halela omona pouwa. Hmm? Okwa hala ashike ngeno ovana vaye ve li po shaashi oku lishi omaukengeli. Nghee ngoo omona wange e li e li nomukengeli hasho tuu oshinima shiwa osho? Pamwe ta pewa nande oilonga ile nande otwa ka otwa ka kala twa hala okakutu koushila hatu dulu ngaa oku ka pewa. Vakwetu ava ndishi osheshi nee olunyango lanakandoba vehe li shi, ndele ohave li udu ashike ngokatana komoilya. Nafikame efe omona wange ame, pamwe te lilongo mo ngaho eshi shiwa. Ndee eshi shii te shi efa mwene. Ngeenge okwa pande eshi shii, oye mwene te liningi oshiyele. Nokuli shi ningeni ndele handi shi mu lombwele, handa teelela ashike oshipala shange shi lulumikwe? Osho Mukwaudimbe ha enda te lipopile ngaho manga a finda keumbo. Efimbo eli novamati koomumbwele okwali tava mbwangula natango. Ngeenge tuu wa tala oilonga ei tai longwa kuShiningeni, oto hala utye pamwe ekondobolo olo ashike li li po tali longo. Shiningeni ta ti, Ame shama wa hange ndi ku kwetele kuvaeli. Mulumenhu waKalunga ou na kupwiikina. Ove nomaodi fiku limwe ou na kutya, shapo ongeenge ekuva olo olo lihe na omayoo. Ame nghi fi muwa ngeenge tashi uya pekuva. Kamatyona umwe, edina laye Saviela, eshi a uda Shiningeni ta popi ngaha, ye okwa tameka okuyola mokule ndele ta ti, Shiningeni owa hala okulinomena lyelye ehe ku shi? Fye otu ku shi. Oto kala ho dulu ekuva ove okaumbo kambulenye oko ngoo ngahenya ke na oumuti tava i nomhepo? Shiningeni ta pula a fa a limbililwa ta ti, Ah, komhepo? Hano oho mono ngaa eshi to popi ove? Saviela ta popi lela mokule, paife a hala omunhu, paife a fa omunhu ta tu eemhata, ye ta ningi oipandiki, ashike okwa li ta popi oshili ta ti, Shi ningeni mene ove owa itavela. Okaumbo kambuleni oko ashike ke li po taka pitwa keshe koshinima tashi uya. Shee komaumbo etu, nomuku yoovene ohai kala tai dingonoka manga ngeenge ya hala kuya meni, ndele ino tya ovakulunhu ve a dika, ofye vene twe a dika omaumbo. Ove shi ningeni hakutya oshike, nande ou kale wa hanga nge mokaumbo kambuleni mwinya ndi li nokaana kambuloye, ame ito kwatele nge mo mwinya, shaashi oku na apa to ame. Po keshe apa nda taalele ohandi piti ashike. Nghi shi nokuli kutya nokonhu yambuleni ohaku pendekelwa nee nashike. Ito lipopile nande to ti meumbo leni kamu na ekuva, shaashi fiku limwe onda hangele meme woye ta tetifa oshidudunya shoovene moluvanda mwinya ve li naNdapwa. Fiku olo haame nde va vatela ndele nekuva haame nde li upikile. Osho okwa li tashi ehameke Shiningeni komwenyo. Oshili ohashi luluma. Manga ngaa Shiningeni ta ningi eenhomokelo dokunyamukula Saviela, ye omukwaita umwe Kafita naye okwa ya mo ta ti, Maala oshili Shiningeni ove oto tilifa ovanhu? Eshi nee hamu nangala mwa tula okaana kambuleni pokati ngaho oho kala nee wa tila ke livake mo ile? Lailusha naye ta Lailusha naye ta tete Kafita melaka ta ti, Aiya, ke livake mo shike? To ti ke na apa, to ti ke na apa ta ka nangala? Oshili nashi popiwe vakwetu. Shi ningeni ke na mutala. Ye opo a kala peumbo nghene a dopile omulongo opo. Opuwo. Ito ti pamwe oku na apa ha i. Shiningeni okwa li a hangikwa kuvakwao. Nande vakwao okwa li tava popi oshili, hano itave mu lundile, ye okwa li a handuka. Ta nyamukula ta ti, Vamwe popyeni ngoo nawa. Ekanya okwa tiwa tuu ekumbula mwene. Otali dulu oku ku pefa eshi ho li paife. Ohamu popi mwa fa mwa fa tamu kungu ile otamu futwa walye ndishi. Nye noho vamwe omaumbo eni okwa dikwa kootate veni. Ame nghi na tate. Ove naave nee Lailusha ove oove ou kwali handi ku pe okaana kambuletu paife haame to tuku. Paife oto tale nee nawa. Paife owa shanga nee momeva. Emm. Emm. Okaana kambulen kambuletu ondi na ku ke ku kufa ame. Itaka ningi vali koye kenya. Oshili. Oshili ngoo osho. Ohamu popi omaudokodoko mbolima. Fimbo e li omunyeumbo mumbwela, okwa kala a pwilikina nawa ovamati vaye eshi e wete kutya otadi ningi dii, unene tuu omalaka aa adjuu taa dilile kuShiningeni kakwa li shili taa nu omeva, onghee mumbwela okwa ya mo ta ti, Ahawe, vamati vange, inatu ningeni, natu di ningeni dii, ndele natu longeni tu dimbukeni. Monghalamwenyo ngeenge nee tashi uya peshito, ovanhu otu liduleni ngominwe dokeenyala, kutya nee omoilonga ile omoshike. Keshe umwe okwa shitwa e li ngaashi Kalunga a hala noho e wete she mu opalela. Ame nokuli ohandi ti kounyuni oku kaku na evaya, ndele oku na ashike ovanhu ava ve lidule moilonga osho yo meenghono. Ye ou ha kala nee munini meenghono kumukwao, oye ha ningi evaya. Ashike ngaho omunhu ke na ashike omafa oo ovanhu va hala a kale nao. Inatu yoleni umwe ngeenge a fa ta mono oixuna, shaashi fiku limwe omudinwa ota dulu okuningwa omufimanekwa. Ame ngaashi tamu tale nge ndi li ngaha, eshi handi putuka apa, vahapu inamu dalwa nee. Ashike ame, nghene nda dalwe ndi ende ofikola. Poixwa yetu apa nomikunda adishe opo ame nda kala handi yolwa nokokadila medina vati louvaya ndee noluhepo lange. Onda punduka Onda putuka ndihe na okakadona nande kamwe, shaashi navo okwa li hava yolo nge, nokuli unene eshi ngaho tate a ka fya, oinima oya ka ninga idjuu. Ish, kaana aka! Ngeenge onda kwata meembuda okwa li defuma, ndele paife eshi, haame ou, nande onda koolola ava, ava kwa li hava yolo nge paife otava hakele omake, nokuli tava ti nandi endulule mo vali shaashi onda koolola nawa. Oukadona ava kwa li hava yolo nge paife ove li peni? Ovo ohave lidengele nge paife eshi apeshe opo. Vo ove shi kutya onda hombola. Hano onghalamwenyo yange okwa li ashike ya fa ya shiningeni ngaho, ndele paife eshi ondi na sha oimaliwa ei itai wana kombaanga. Eengobe edi itadi wana koshuunda, ndele noilya momaanda tai nyengana okulya. Nande nee paife vamwe otava totele nge eendaka dii, ashike osho kashi na sha, shaashi olwaambo ihali kufa omunhu omwenyo. Ye omusoona oku na okanya kawa kokupopya olwaambo nomadilaadilo awa okushingila ovanhu omaupote pamwe neendaka dii, omanga a nyengwa komadilaadilo aye mwene e mu pe ye a dule okulonga e lilandele nande oko ngaa okaleke koovenevene. Ove shi ningeni natango efimbo opo li li, ove u ninge omufimanekwa, ndele to kufa ko meme woye, nokuli nandi tye ashike amushe, amushe ovo mu li apa, kufika o, amushe ava mu li apa, otamu dulu okufika pwaame pomaliko, nokuli tamu dulu okupita po shapo ongeenge mu hole ile mwa panda omaufyoona eni. Ovamati aveshe okwa li va pakaleka omatwi fimbo Ngudja tai popi. Konima tango konima natango Lailus okwa nyamukula ta ti, Ou li mondjila tate, keshe shimwe ohashi dulu okuningwa ashike nee kombinga yaShiningenye ou ta ti ovanhu vamwe nava popye nawa a fa a hala kutya ote va denge kashi fi shoshili. Xe hashe meme waye ou ha denge. Omunhu ho denge meme woye ou e ku dala nande natu kale ookaume koye osho itandi shi popile oshinima sha puka lela. Ngaho owa teelela nokuli ndi ku likwatele nande haame mwene shaashi ame meme okwa fya ndihena nomayoo. Eshi ndi li nga nghi shi ohole yameme ndele ohandi kala nde i pumbwa ndele oshili nomunhu u na meme woye ndele oye to dana naye oiunda yetu. Fimaneka eshi wa pewa kuKalunga nokuli. Vati oshitimbi oshi dule ombila. Laelus edi okwe di popya ngaho naye ehe na nyene shaashi okwa uda nai kuShiningenyesha ta ti ote mu kufa okakadona kambulavo. Ano ekanda ekanda ola uda nai. Hmm? Kadona ko penya penya taku ti ola shanga momeya penya. Ngoli ola kwatela po onghone. Ovalumenhu osho va longa va longo nafiyo va dimbuka. Mumbwela omakanda okwe a pa eembongo konyala keshe umwe okwa li ngaho a palula ombali yaye, hano omafele e li avali. Mumbwela natango te va lombwele opo va londe ye e ke va pe eshi tava nu konduda yaye. Omakanda okwa li a hafa shoshili. Keshe limwe nghene la udu shokunwa okwa li nale li wete la fingala. Ovamati ngaashi vo shiningeni apa opo kwa li hava shangwa, nokuli Shiningeni okwa tameka nale ta valula vakwao nomesho, vamwe okwa hala a tye nava dje mo nale nokuli motuwa, hano omalodu e a ningila nale nokuli omutima wo inaa landwa natango. Fimbo eli ovamati tava londo Mumbwela okwa li ashike te limemesha, naashi va ya mondjila okwa tameka te lipopile momwenyo ta ti, Oshili omamenhu ange aa. Okuli nawa ngahelipi? Aeshe ohandi a ende ngahelipi opo ndaa heke po apa? Ame ndi ye nao. Ei oimaliwa ya holekwa shaashi oshili ndee nda ya nao, aaye ofilu. Ouyamba wange ou na oku ka kelelwa pale. Ndee mbela ohandi va ende ngahelipi? Ashike ngeenge onde va landele omalodu a wana nawa ndele tava kolwa ondi na oku va kwata ko. Aiye, ounona vashona pamadilaadilo ava. Tete nokuli ohandi ka dilila ngaho kushiningeni ou a fa a mona unene ile okwa fa a dengwa unene kolweepo. Ya, kudja ko keumbo longudja ei kuya kounduda kapwa li unene pu na oupati. Nokuli novanhu ve li metukutuku oshe va kufa ashike eemunute donhumba vo ova fika nale ponduda. Mumbwela etemba te li ngoola nawa la finda ponduda yaye. Eshi ngaho va ya meni londuda, odala oya pula ovamati kutya otava nu shike. Ovalumenhu ava konyala aveshe ova popila ashike oshita kutya vo ova hala epunyapunya, hano ongobe nokatana. Ovanini va pula okatutu. Mumbwela ta nyamukula ta ti, Ame ondi shii otamu popi omalodu, nanye omwa hala oulodu. Omu li nomukengeli. Epoloti eli ola fula komafo. Ondjato ei ya tumba keedola. Oshinima ame nafele li li mondjato, Mumbwela osho a popya ngaho nokuningina monduda yaye koshikololo. Yaa, oshitukulwa shetu oshitingapi? Oshititatu opo nee sha xulila po omufimanekwa wange. Nandi kupe mokatendo kotete moshitukulwa oshitine. Mumbwela wemadi waElise eshi a ningina mo monduda okwa ifana ovamati opo ve uye va tumbe omalodu avo, oipakete itatu yomikonyo noukongo ve li vahamano venima lokomufiya, ndele ta ti, Omalodu naa ye meenhulo, ngeenge a pu po, denga ashike okangedjo. Natu lafuleni oningo. Onde mu pandula shaashi omwa longa nawa shili. Ovalumenhu ava okwa li ve wete omalodu aashona. Onghee ova tameka okunwa nomilokotima, keshe umwe okwa hala ngeno eshi ekende limwe tali ka pwa, ye oku na mo omakopi a wana nale. Ashike ngaho okwa li ashike oukolwe ve likongela. Mumbwela eshi a mona kutya paife omakanda okwa fingala nawa okwa ya po puvo shaashi ka li ta nwine pamwe nao, ndele te a lombwele ta ti, Omu wete kovalumenhu vakwetu? Ame onda hala tu ka longei po eshi shiwa. Olye a loloka okukalela eumbo? Ame ohandi dulu oku mu pa oilonga ei tai dulu oku mu pefa oimaliwa. Nokuli itamu ka futwa komwedi, ndele otamu ka futwa ashike koshivike. Oshako ei tamu ka mona itai ka yelekwa nomunhu ha longo mepangelo. Eh? Oule ashike womwedi, hmm? Oule ashike womwedi. Omwedi ke umwe, keshe umwe oku na nale otuwa yaye yehoololo laye mwene. Komwedi keshe umwe ota ka futwa 60,000 nasha. Ame mumbwele handi popi. Ndee nokuli oyo oumaliwa ashike vetameko shaashi ngeenge owa longo nawa nena weda omuvalu kuukwao. Shingeni ta nukile mo ta ti, Oh, eh, no. Ame tatekulu Mumbwela ovo onde ovo okaana kange nai. Ovo omulumenhu shoshili. Ta. Ame ngaashi ame onda hala.